Tere, tüdrukud! Tere! Mis puhul te siin ootate? AM-i avamist ootame. Kas natuke vara ei ole? Ei. Kaua teil on plaan siin oodata? Homsini, kuni homme lahti tehakse. Tõsiselt, aga kas teil külm ei hakka siin? Ei, ei ole. Praegu küll mitte. Kas mingit varustust on ka kaasa võetud selleks, et kas öö läbi tõesti on plaan siin olla? Jah. Aga kuidas te ennast soojendate? Meil on tekid ja siuksid asjad kaasas. Nii, näidake. Mis teil on? Meil on dressibluusid ja tekid ja igast asju on siin kaasas. Ja. Aga mis te siis, mis on selline põhieesmärk, miks te siin ootate? Mis poe pärast põhiliselt või mis on see idee, mis te ootate avamiselt? Ma ei tea, 100 eurot loodame saada, nagu need 10 esimest pidid saama. Aha, selge. Kuidas su nimi on? Dagne. Ja sina? Sina kavatsed ka öö läbi vastu pidada? Jah. Me vaatame edasi. Tere, kuidas sinu nimi on? Henri Iga. Kas sa ootad ka H&M-i avamist? Jah. Ja kavatsed öö läbi vastu pidada? No ma üritan. Olen, kui külmaks siin läheb. Aga see natuke vara ei ole, see on ju kell 12. No aga 10 inimest saab kindlasti tuleb kiiresti tehtsia. Kui praegu on juba 5, pool on veel alles. Ja. Millal sa tulid siia? Just praegu jõudsin. Ja plaanid kindlasti olla esimeste seas selle kinkekaardi pärast? Jah, kindlasti. Kas sul on ka soojad asjad kõik kaasa võetud? Ja, mul on see pleit. Siis mul on siin igasugus süüa, just sain anti tasuta jogurtit. Ja vihmavari on kõigest kaasas, et kui vihma kõrts olema. Aga turvateenistusega ei karda probleeme, et siin sees praegu arutatakse? Ma ei usu. Selge, aitäh! No, tere, tüdrukud! Tere. Kui vanad te olete? Mina olen 14. Mina olen 13. Ja kas teil vanemad lubavad siin külmetada niimoodi? Kas te kavatsete ka öö läbi olla? Ja nad tulevad meid kell 11 vaatama. Ja. Siin ei ole külm üldse, tegelikult. Aga öösel hakkab ilmselt? No, meil on siin tekk. Riided ja suksed normaalne hakkab. Kas te olete varem ka niimoodi väljas ööbinud sellistel tingimustel? Ei karda mitte midagi? Me ei ole, aga ei ole midagi karta. Et see on see sissepääs, see kinkekaart on seda väärt kindlasti, jah? Jah. Selge, aitäh teile edu siis teile ööks. Ma ei usu, et võib. Kaks rüppud igatest.